Kan semnak lungrawn Thantlang khuapi kha Nuchi sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong pom le cawi bu in kan zam ni te kha Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha izan mangchia le si kho ṭung lo. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein ka ngei a tuar mu Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu Phil nih um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha ho zatomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihzah mangchia siseh ka duh ee Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee Mui mu ton ṭhan um kho te hnga maw Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in O hramtu ngei lo tein ka mei a tuar mu Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein ka mei a tuar mu Ngei chu chaw le va le khonmi ro thil vialte. Tuzaan zong Pathian lamhruainak in caan ṭha caan sunglawi kan hmu ṭhan i tuzaan ah Vaurawng team cheukhat hna le kan miphun nih kan pa chan pakhat ah kan i ruahmi Pu Zo Tum Hmung tuzaan ah hika hmunhma kan rak ṭhu kho. A rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm i lunglawm tein kan in don hna. Kan miphun dothlennak ca a lak kip in a herhmi thil, tuah dingmi thil a um i cu a herhmi le tuah dingmi paohpaoh cu mipi nih a sining dikdiar in theih le theih fian a herhmi lawngte kha an si. Cucaah cun tuzaan ah hin a rak kan zohtu a kan ngaitu mipi vialte hna nih tulio kan boruak refugee US lei in refugee ralzaam hna laknak kong he pehtlai in tuzaan ah hika ah Pu Zo Tum Hmung nih fianternak le zei bantuk set dah a si i zei bantuk ca dah a si i zeidah a si taktak timi kha a fiang lomi hna mipi kan i fian khawh nakhnga ding caah a kan fenh lai i a dang a herhmi tete timhtuahnak a herhmi tete ka dang hmun dang i thil a cangmi tete zong a herh ningin a kan chimh rua lai. Cu pinah kan miphun dothlennak kong he pehtlai in a herhmi a biapimi i ruahnak i halnak i lehnak tete zong caan kan hon hmang chih te lai. Tuzaan ah kan zohtu mipi vialte Vaurawng phei hi kan mipi dothlennak caah ṭhahnem santlai a si caah mipi pakhat cio nih midang nih an rak theih khawh nakhnga ding caah share tuah kha zaangfahnak tein kan in nawl tawnmi hna tuzaan ah ka van nolh ṭhan. A dongh lei sang ah arfi nan kan pekmi kan nungak pawl nih an rel tikah zeitluk in dah Vaurawng team kan thazaang a si zia kha nan hngalh i kan i lawmh zia kha nan kan hmuhpiak. Tuzaan ah kan zohtu chung zong in arfi bor nan kan peknak lai ding caah zongah ka van in nawl ṭhan hna i atu caan cu kan khuallian Pu Zo Tum Hmung donnak ca le mipi hna Vaurawng team nih lunglawm tein kan in don hna ti nak ding caah Morning Star Biakku hlasa ding kan sawm lai i avan morning star lo nak he avan sau pah cang i tuzing cu amah lei cah cun tuzing a si amah nih donnak avan kan tuah piak lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Sui Thiang ti hla si le song track ka nei lo ca khan guitar keimah tein ka van i tum la le tlamtlin lonak in cun nan ka ruah thiamnak lai kha kan nawl hmasa hna. A caan ah Bawipa sin vuivai in ka um tawn. Ka ca khuakhan le remruat ka hngalh lo caah ahcun ka cung i a tlungmi thil kip hi ka bawi remruat a si ti fiang tein ka hngalh ee. Taksa damnak kan hal caan ah zawtnak kan tuar vawlei thluachuah kan hal siseh sunghnak kan in minung lei ka pin cun a ruah aw ka har ko siseh sui thiang kan si nak langter tu an si minung ruahnak in cun thluachuah kan timi hi vawlei thil ah hlawhtlin caan khi a si kan ti siseh kan Bawipa nih kan ca a ruahmi cu harnak chung in amah mui hmuhter a kan duh. Vawlei mi nih inn le lo ṭha an ngei ṭung i Pathian fadawtna bel harnak tuar in kan um. Siseh thlan pinun ram Jerusalem thar ah a thiam kho lo rosung chiahpiakmi. fa kan si. Minung ruahnak in cun khuachuah kan ti. Vawlei thil ah hlawhtlin caan khi a si kan ti. Siseh kan Bawipa nih kan ca ruahmi cu harnak chungin amah mui hmuhter a kan duh. Zion fa dawtnak cu zawt bu in kan dam i ṭah buin kan i lawm, sifah buin kan rum, rawlṭam buin kan khim, sangter buin kan ṭhaw. Thi buin kan nung e, Hallelujah, Amen. Minung ruahnak in cun khuachuah kan timi hi vawlei thil ah hlawhtlin caan khi a si kan ti. Siseh kan Bawipa nih kan ca a ruahmi cu harnak chungin amah mui hmuhter a kan duh. Harnak chungin amah mui hmuhter a kan duh. Hello. Kan i lawm tuk biak ku. Atu kha ki tum kha na thiam tuk eh. Pu Thawng nang zei la lo a ki tum kha kan i thul thal lai tiah na ruat maw? Ha a ka tei diam la kei cu. Tei lai maw? Kei ah Likhi likhi van lak ding na khi e hna i lak a hmang mi ka si. Ah, si. Pu Alak le kei tu cu kan i thul thal ko lai dah tiah ka ruah le. Vei ah guitar lawng bak a hrim bak in a hon sak zong ah khan na thiam tuk. Nan nan na aw kha van fiang a van fiang khun. Ni na thiam tuk. Kan i lawm taktak. Siah cun tu hi kan van thok i mipi tampi tuzan putum biangai lai hi nan i ngaih ṭheo lai tiah kan ruah. I atu cu amah ka van sawm lai i amah nih chim herh a timi paohpaoh kha zalong tein chim lai i cu hnu ah cun hal awk tete ah kan ruahmi hal awk a ṭhami tete kha kan siaherhmi um siah cun biahalnak le bialehnak tu in caan kan hon peh ṭhan te lai. Asiah cun putum upatnak kan in pek nangmah caan hon siseh. Pu Mawi, atu bantukin kan i tong ṭhan hna. Pathian sinah lunglawmhnak tampi ka ngei hi bantuk caan kan hmuh khawh hi. Vei ah hal tu kha tam deuh ka rak ka hal te u law ti kha ka duh i nan theih kan theih cio bantukin President Biden nih refugee laknak kongah policy a thar in a ser. Hi ramleng kong thil a si tikah State Department tiah kan ti i ramdang ahcun Foreign Affairs an ti, India ahcun External Affairs an ti, US ahcun Department of State tiah an ti. Mah nih khan President Biden i refugee laknak kongah a policy kha a thar kha a ser i mah a sermi kha January thla ni 19 ni ah khan State Department i biachimtu nih khan ṭha te a phuan cang. A foite mah i a policy an sermi ah khan kan theih bantukin Welcome Corps tiah ti i kha i Welcome Corps timi i website ah khan lu ah khan cun biahalnak le bialehnak tete kha an um dih a fiang ngaingai. I US nih resettlement US acozah nih refugees kong i rian a ṭuan tikah hin Bureau an timi State Department နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး ah khin phun hnih a ngei. Phun khat cu US ram chungah a luhtermi Bureau Department an um. Cucu admissions ti an ti. Ramdang ah tahchunhnak ah India hna ah siseh, Bangladesh hna ummi i protection and assistance an ti humhimnak va pek le bawmnak a va petu department kha an um. Cucaah hitin vun ruah hin ram thumnak kan ti resettlement hi mu hi lawnglawng a ṭuan rua tiah kan ruat a si lo. Pahnih an um i cucu admission US ram chungah a luhternak department an um i bureau an um i ramleng ah a bawmtu bureau an um. Atu tan i bia a chuahmi hi US ram chungah a luhtertu admissions bureau khan si. Hin i hin thil thar policy thar a chuahmi cu zei si ti si ahcun private sponsors ti an ti i pumpak in US ah refugee luhnak ding ah hin sponsor tuah khawh a si timi pi hi a si. I nihin ni tiang ah a tuah tawnmi cu resettlement agencies an ti US ah hin an um. Mah cu pakua an um i a tam deuh a ṭhawng bik hi cu biaknak lei lawng te an si. Tahchunhnak ah US Catholics cun Baptist le Methodist le khi vialte aa fonhmi khi National Council of Churches mah tang ah khi Church World Service kuami Arakan latu khi Presbyterian an sorry Lutheran an si LIRS a toinak in khan hna kha resettlement agency hna i khan rian a ṭuan i US ah hin lu kha a si. Atu cu policy thar a sermi cu khati resettlement agencies lawnglawng kha si loin tu cu pumpak in private sponsor in a lam kha lam thar kha a ser. Cucu atu i thong a thanhmi executive order ti kan timi za 1431 14301 executive order kha chuah hi hi thil hi a phan hi a si. Amah belte ka Facebook ah khan tlawmpal te kha ka van langhtermi cu mithar ca a si lo ti kha fiang te ka chim ka duh. I hi i State Department nih na hleikua ni ah ṭha tein an langhtermi ca hin vun zoh ah hin first phase tiah a ti. First phase timi cu a dot khatnak. Kum khat ca hin dot hnih a ṭhen. First phase ah dot khat. Second phase tiah a ti i first phase ah ṭha te a ṭialmi cu hi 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 ka hmai ah ka rel ko lai i dot khatnak ah cun a ti private sponsor hna nih hin US hi a cozah nih a pawm cangmi ramleng a chuak ding i tiah a pawm cangmi refugees a ti. Fiang tein a chim. Refugees ti hman kha si lo. E refugee timi cu tahchunhnak ah Malaysia le India ka tahchunhnak la ko sih Malaysia tahchunhnak ah refugee va sok a si. Direct ne refugee kat pek kha si lo. ACR khat na CRC khat na ngei ma hnu ah valu ma hnu ahcun a biapi bik mi cu RSD an ti Refugees Status Determination an ti. Kha refugee na si bak ko hi timi kha pek hnu lawng ah khan UNHCR kha mah hnu ah khan refugee ti cu si. Mah hnu ahcun step pakhat dang um rih mi cu kha UNHCR tang ah refugee bak na si cang. Ramdang kalnak kong kha UNHCR tuak piak kha si. Norway ah maw, Australia ah maw, Denmark ah maw, US ah maw si. Atu kan nih kan caah cun US kalnak a si i US ah kan referral an ti. An case ka kuat piak a si. Mah tikah US nih khin a pawm cangmi a ti rih. Mu. US nih US ra ding in a pawm cangmi kha si amah belte. Hika le resettlement agency hna nih siseh phaisa choi kong ah siseh ka process kha zeimawzat kha rau rih hoi. Kha mah hna caah khan a timi kha si. I mithar tiah kan ti tawnmi hi a va phan tharmi Tahchunhnak ah Mirang holh cun newly arrived refugees zong kan ti tawn hna. New arrival zong a phan tharmi a phan tharmi tiah kan ti tawn hna. A phan tharmi cu refugee ka taktak kha UNHCR nih a pe rih lomi hna kha a phan tharmi tiah kan ti duhmi kha si. Tahchunhnak ah tu Malaysia kanmah Chin miphun lawngte thong sawm nga lengpi an um. Atu ka Chinmi refugee ka taktak kha a ngah rih lomi an tam tuk rih. E atu i US bak ah referral tu i US bank nih ka pom cang ati i a ra kho ro li a ra kho rih lomi zong kha an tam tuk rih. Kha kha a dawt khatnak ah phase one cu first phase cu si. Umai second phase kha tlawmpal te ka van chim la law lai mu. Second first phase ah khan cun atu kha group panga a tlawm bik panga kha ser kha si i mah zong cu US acozah nih kha hna i group a tlawm bik panga sermi hna kha ahodah nan si ti vet kha ṭha te kha training hna a pek lai, an rianṭuan ning vialte kha a pek lai. Kha kha group kha sasawh kha si lai lo, a sasawh kha a ngah lo. Cun atu i US nih nih khi a dirhmi hna bu nih khan ṭha te khan zohkhenh hna lai, training zong an pek hna lai. Mah kha kha min an pek tikah khan atu an chim ning si ahhin cun refugees atu i US kal ding timi kha man match an tuah lai ti. Match ti cu ani ani hi ti kha si lai. Cucaah cun na min na pek ahcun khi Chin refugee thengmang kha si lo kho. A dot khatnak kha cun cucu a fiang. I second phase tu ah khan hitin a ti. Second phase belte ahcun private sponsor nih hin refugee kha aho set ah ka duh timi kha US ah hin rak ka refer piak ko, rak ka kuat piak ko ti kha ti khawh a si ti kha si. A umtu ning cu kum fatin te president nih hin tahchunhnak ah tukum caah President Biden nih ting khat le thong 20 le thong a ka lak lai tiah vawleicung pumpi a ti. Kanmah East Asia caah thong hlei nga. Mah East Asia chungah khan atu i Malaysia hna, India hna, Thailand hna kha tel. Mah kha kha ka lak lai tiah a ti hnu ah khan UNHCR kut ah va phan. UNHCR nih khan ani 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 hi US kal ding ti kha US ah referral kha va tuah, a kuat piak a case kha. Atu tu cu second phase a dot hnihnak tu ah khan cun atu private sponsor hna nih khan hi refugee hi X asilo Y hi US ah rak ka refer piak law ti kha a ti khawh cang lai ti kha si. Mah zong cu ka ti bantuk khan refugees a ngah ciami hna mah kha si. Cucaah cun a toinak hin mithar ca si lo ee tiah ka ti tikah khan khi vei ah atu i refugee lak ning kong hna hi fian sesai lo ahhin cun khi thei kha harmi kha si. Cucaah kei cu ṭha te ka ti ko Pu Mawi. Vei ah hi ruangah hin Biden nih January thla ni 19 ni ah executive order pi chuah cang tiin New Delhi kal ding si lo. Malaysia zong kal ding si lo. Zeicahtiah Delhi zong ah tampi an um cang. Mihlun kha refugee status ma ngah rih lomi an um cang. Malaysia le hmang cu an tam tuk. Tam tuk. Cun khi an kal a si ah khan cun an lungre le lam a thei lai. Khi ka ah Malaysia ka rak um ve caah lungre theih kha ka thei tuk. Thil dang ruangah si lo. Kha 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 cu ruangah mithar kong kha ka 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 chimmi kha si i US nih a rian ning hna, UNHCR nih a rian ṭuan ning hna thei lo ah khan cun khi khi cawh cawh sual kha foi te hi chim ṭhan ka duhmi cu mithar caah si hrim lo. Refugee pakhatnak ah cun refugee a ngah ciami zong ka si lo. US kal ding in US na a pom cangmi US kal ding caah cun lawaka interview ka herh rih cu. Oh. Mah lawaka zong kha nih khan a ṭha ti a pom cangmi. Mah kha khan si a don hnihnak tu ah khan cun refugee a si lai i mah zong cu lawaka interview kha a va herh rih ding kha si. Kha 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 UNHCR rianṭuan ning US acozah nih rianṭuan ning theih lo ah cun vei ah i cawh cawh sual kha foi te cu cu fiang te chim ka duh tampi ka lawm. Siseh, atu i na chim ning ah hin cun atu i a hot tuk le mipi nih kan hon dothlat tuk mi dirhmun issue a hon si tikah hin cu tluk pin cun i thanompi tuk ding a si thlu lo tinak si ko he. Keimah pumpak dirhmun i ka van ngeih ve ning ahcun. Asinain atu bantukin UN nih a pom cangmi hna ca khan cun saupipi a tangmi hna ca khan cun tampi lam a hon ong tinak kha si. Lam hnih lam cu hlan i lam khat bantuk a si mi kha lam hnih a hon ong tinak deuh phun khi hon si tinak si ko cu te. Oh, mah zong ah cun mu. Tahchunhnak ah zohchih a haumi cu President Biden nih tukum caah refugee ka lak lai timi bia chah ciami kha um. Cucu executive order si i presidential determination ti an ti. Kukul a zoh khawh si. Mah ka cun US nih hin vawleicung pi hi pengtlang in a ṭhen i pengtlang ka ti region i mu a ṭhen tikah Africa khi a tampi kan si. Thong 40 ka lak lai ti. Kan nih East Asia hi cu thong 15 lawng ti. Mah hman ahcun Thailand khi a ting ting an um cu mu. Rohingya hna an tam to. Khakha si i amah belte State Department nih bia an hal tikah khan a Kawlram zong Burma zong ti tu a chim ko. I a chim ko. I vawleicung refugee an tam tuk tikah atu ni ti bantukin Malaysia hna kum hra lengpi tu a tapmi an um cu mu. Thi hna an sit an thi sit hna a dih. Kha bantuk hna kha a va si si ah khan cun khi phundang phundang i mah zong cu a dot hnihnak second phase lawnglawng ah khan private sponsor nih khan hi nu hi pa hi hna innchungkhar hi ka duh rak ka au piak u ti i mah i private sponsor hna group kha ṭha tein US acozah nih a dirmi hna nih khan ṭha te an zoh hna lai i khi zeitluk in dah khan hna kha mi auh kho dingmi zeicahtiah ni 90 chung dawk an zohkhenh hna lai ti si cu an fale sian kai diang dakaw khi an tuaktan hna lai ti kha si. Cucaah khi foi tein khi vai ah ka thawh ve lai ti kha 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 cu kha kha cu a si kho lomi a si. Cucaah thil hi thil hi khi zeidah a si kho zeidah a si kho lo timi kap hnih in thil thil thei cu a ṭha rua tiah ka ruat. A dik. Siseh, biahalnak tete tu kha ṭhahnem deuh in tuah khawh kan van i zuam lai le a herh tiah kan ruahmi tete kha biahalnak lei kap ah van kal ta rih phot usih law ka hin Pu Alex seh hi refugee kong he pehtlai in tuzan kan issue kong he pehtlai in hal na duhmi tete zong siseh a dang issue zong kha van cawh pah khawh si ko. Kan kai lawm Pu Mawi caan na ka pek le. Si fiang ngai in a van chim ko le van hal ding hmanh kha a um tuk lo in ka thei. Sinain zei kan ti la caan kan neih ko caah khan fiang deuh lawlaw zong khan van i chim kho usila ti kha ka duh ngai ve. Zeicahtiah cun thawngpang pakhat kan theih tikah khin a detail kha va hlet lem lo i voikhat lungzuan i lungzuan tuk le cucun khi Lai tuanbia i zawngte tikhor hmuh bantukin khin thil kan ruah sual tawn tikah lamkip in khin kan i palh lengmang. Cu hlan zongah kan rak i palh lengmang. Cucaah cun atu bantuk thil kha Paul US caah cun policy thar an rak hman bal lomi zong si hmanh selaw khi hutum atu Canada i Canada cozah i a hmanmi khi sponsor minung pahnih pathum nih an tuahmi hna he khin ai lo pah maw ti zong kha hal kan duh. Cucun atu bantuk kha kan nih nih cun thil thar a si le cangka tein a cheu le bang nih cun Kawlram a buai caah Kawlram a buai caah US nih Kawlram a kan ṭanpi tuk le lam a van on hei ti bantuk tiang hmanh khin bia a si bak lomi kha theih a fawi te. An theih rua ti zong in ka ruah. Cheu nih cun kha bantuk ti dengmang khin an lung a fiang rua ti ka ruah. Cucaah cun khakha cu ṭih a nung ngaimi si caah khan a dik lomi information kha a perh chinmi pawl kha tam tuk um caah khan atu bantuk i fiang te van i chimh kha a ṭha taktakmi kha si le kanmah East Asia thong 15 lawng khuai ṭan a simi cu thong hlei nga cu hiti bantuk ah tu kan chim phun in ve Delhi le Malaysia Malaysia i a um i ai ready ciami hmanh nih a zat nai sai lo cu mu. Cu hmanh ahcun Malaysia i kanmah Chinmi khi ka chim duhnak si le Chinmi kha ca khan thong hlei nga ti si fawn lo. Khi a dang vialte a tam taktak mi a ting ting i a ummi a hngak mi kum li kum nga kum hra a hngak cangmi pawl tam tuk ai dilmi kha an tam tuk tikah atu i mithar caah cun khi ruahchannak a tlawm tuk a um lo ti van ti top ko kha a palh thlu rua lo ti khan ka ruah ve le cucaah cun khakha ka van in hal duhmi cu fiang deuh van kan chim law ti ka duhmi cu atu i Canada cozah nih a hmanmi pungsan he khin ai lo pah maw? Cucun hi thil hi taktak ti ahcun lam a van on le fawi deuh in an lut la tinak hmanh si loin kei ka ruah ning le bang ahcun khi a har deuh lehlam mi lam khi si a har tuk caah khin lam dang pakhat an van on piak mi sawh te khi tlawmpal te flexible deuh in a hngak tuk mi pawl caah khan ideal tuk mi pawl caah Biden cozah nih khin an van sammi pakhat sawsawh te khi surua ti khin kei ka ruah ning si le cucu kha kong he pehtlai khan fiang deuh tein van kan chim kho law ti kha ka duh ngai. Pu Alex ka lawm. Canada i a tuahmi he khin tlawmpal te aa lo pahmi cu a um. Amah belte US a tuah ning cu US a tuah ning si amah dang te si ve ko. I atu i kum khat ah vawlei cung i ralzam tingkhat le thongkul thong ah ka lak lai tiah a timi kha resettlement agency hna atu tuah ton ning lamthluan kha si. Atu hi an lut kho nem lo, mi tlawmte lawng an lut kho. Khapi hmanh kha mu an lut kho lo. Atu tu cu private sponsors kha a ti i a process cu a khat ti ko lai. Refugees status determination kha refugee taktak a si ma si lo timi interview tuah kha a khat ko lai. US nih Lawaka nih ṭha tein interview kha tuah rih lai, a khat ko lai. Cun thil dangdang security clearance kan thei lomi thil tampi um kho lai. Kha kan tuah rih lai, a khat dih ko lai. Amah belte atu i private sponsor timi tu cu US phak hnu ah khan zohkhenh kha a si. Resettlement agency hna ah hin US phak hnu hi ni 90 chung hi anmah resettlement agency nih zohkhenh kha si. Mah ni 90 chung kha kanmah nih kan zohkhenh hna lai ti kha si. Cucaah cun resettlement agency pi nih zohkhenh cu kam khat le cun hna ngam ngai hin ta bu ngan pipi nih a tuah tawnmi cucu. Cucaah cun atu i private sponsors ti i min vun pek vun tuah tikah he training hna kan i pek hna lai ti cu nan tuah khawh lai tak lai ma tuah khawh lai lo, training kan i pek hna lai ti kha si. Cun nan tuah khawh le tuah khawh lo ding tiah kan tuah khawh lai nan ti sia kha cun ma kha kha shohlua kha application chiah hnu ah khan tha te ma hna kha check an hau. Ma hnu ah cun training pek lai. Cun tahchunhnak ah refugee kha hika rak phan hna selaw an bawm taktak hna ba bawm tak hna lo ti kha kha monitoring a tuah rih lai. Thil foi hi thil hi thil foi si lo. Cun kam khat lei ah ralrinnak lei bia kha hei chim rih ning law. Kha hika kanmah Maryland ummi nih Malaysia ummi kha ex chungkhar te hna kha ka duh hei ti usih. Tahchunhnak ah Pu Alex nanmah state i ummi Iowa nih khan kha ex chungkhar keimah nih ka sawhmi kha ah hi na chungkhar hi kanmah nih kan ti hei ti usih law kha zong kha khi zei ka ti lai khi zei mazat cu riantuan zia kan thiam lo ah khan cun khi a hnok kho ngai ding mi kha si i zei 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 si zong hmanh ah atu i welcome corps kha atu application kha tuah kho si cang mah hna ah khan tha tein anmah an chimmi kha ngai hal hna i felfai deuh in tuaktan a hau ding phun cu si lo a si rua tiah ka ruat. Calo i hiti zapi zuan i zuan hnawh ding zong khi khi a si si tiah ka hmu lo. Zeicahtiah voi tampi ka chim tawn. US cu rule of law ah ummi kan si. No one is above the law an kan ti tawn cu mu. Zotu President Trump zong kha avei ah canhah pawl a inn ah aa tlunpi an ti. Atu ah President Biden zong kha a inn ah dakaw kha a biapi mi chan a tlunpi ve an ti hi president a ṭuan cuahmah mi zong hi an kherhlai ko cu. Cucaah US cu rule of law upadi nih ukmi kan si tikah thil kan tuah te. Kei cu nan ka theih bantuk immigration lawyer zong ka si lo i atu ah vai ah UNHCR zong zong ka rak ṭuan bal tikah khan keimah i siherhnak te he ka pumpak siherhnak kha kan chimmi hna kha si ko. I rian kan ṭuan paoh ah hin US phung kha mah kha kha mah kha kha zoh lengmang kha haumi kha si. Kan i lawm. Refugee kong he pehtlai in hin cun nangmah sin i bia kan van theih ah hin kan i lunghmui deuh ah kan i lunghmui deuh le Pathian nih hin hi kong he pehtlai in hin cun nangmah hi kan miphun chungah hin rak in hman ve hrimhrim nak hi tampi a lang i hmuh khawh a si tikah hin rianṭuan khawhnak tete thil ti khawhnak theihhngalhnak tampi a rak in pek i tutan zong ah hin midang nih an chim len mi nak in hi bantuk issue kong ah hin cun nangmah i mipi si na van chim ah hin kan i lunghmuih le kha Pu Thawng nangmah seh hal na duhmi ti um cun van hal ve ṭhan la. Ah, van pe ve la o si cun ya. Ah, tum na van kan chimmi chungah tampi cu van piang cang. Ah, vai ah khan van piang chinchin seh tiah ka duhmi kha ah nolh zong ka van nolh ter ṭhan na le. Tahchunhnak ah keimah hin van la ning, van fian cemnak dingah keimah nih uh, Delhi ah khin chungkhar pakhat lak ka duh hnga. Delhi khin chungkhar pakhat lak ka duh hnga le kha hna kha tu na van chim ning ah khan US nih a pom ciami an si a hau hnga tinak a si ko lo maw timi kha na van ka peh piak te la. Khatnak cun Vei ah keimah nih khan sponsor tuah ka duh tikah ka background vialte keimah sponsor ka tuah ka tuah tikah khan hawi hawi zeimaw sawm hau ti bantuk a si caah khan te minung panga an si hau ti bantuk a si caah khan kha pawl kha kan background le kan sining vialte kha an kan check lai i an zohkhanh kho maw zohkhanh kho lo hei ti bantuk pawl kha an kan check lai i cu pinah khan a zohkhanh ningcang kha sponsor a tuahtu minung pawl kha training zong an kan pek rih hnga tinak kha a van si rua ka ti le makhate kha van fiang chinchin sehlaw ka van duh ko ma kan nolh piak ta dok la. Pu Thawng atu i State Department nih ca an chuahmi hi kum khat caah khan a si. First phase tiah a ti i a dot khatnak ahcun New Delhi a dot khatnak ah khan cun hi minung panga kan si hi sila minung pahra zong kan si hi refugees hi sponsor tuah kan duh hi tiah nan hi ti hnga. First phase ahcun asinain New Delhi na chungkhar zong kan si lo kho men. Tahchunhnak ah khi Middle East le zong si kho. Cun Malaysia zong si ko, Thailand zong si ko. Cu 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 a dot khatnak cu a si. I amah belte atu ka chim bantuk khan US nih ka lak lai ti a ti cangmi kha an si lai ti kha si. Zeicahtiah Lawaka nih interview a tuah i hnu ah dakaw hika an rak zuan tikah an ṭhut umnak khan i 90 chung a zohkhentu kha atu resettlement agency hna an si ka ti kha mu. Mah hna ai awk khan dakaw nanmah khan an si lai ti kha si. I amah belte a dot hnihnak second phase tu ah khan cun hi nu hi pa hi ka chungkhar hi ti kha ti khawhnak lam kha um ti kha si. E Pu Alex nih a vun ka halmi kha tlamtling deuh lo ka leh rua te ka rua vun chap ka duhmi cu atu tan i a timi hi a catial ning si ahhin cun thong nga hrawng lawng hi ka lak lai tiah a ti cu. Cun a kum hnihnak tu ah khan zeidah va lawh te hnga? I sponsor a duhmi minung thong hra nan si si ahcun kha bantuk bia zong kha um. I Delhi ummi na chungkhar kha atu i first phase a dot khatnak ah hin cun an si kho men, an si lo kho men. Amah belte second phase ah khan cun ka chungkhar lak ka duh hi kutdong bak in a sawh khawh cang. Amah belte na duh ning paoh kha si hlei lai lo. Biachahnak kha cu anmah zui cozah kut ah um ṭhiamṭhiam. Cucaah khi vai ah a dot hnihnak ah okay, ka sokmi paohpaoh kha an ra dih lai ti kha kha a si hlei lo. Refugees vawlei cung ah an tam tuk. An zapi lak awk le ṭha fawn lo. Cucaah a cozah nih hin thim deuhmi cu an ngei lai ti cu ka zum. Si si, kan fiang ngai ko. Eh, a harnak lawnglawng ka chim i kha ya ngai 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 hi an duh a duh lomi an an tam kho men asina kei cu poi ka ruat lo. Kan thei khawh tok kha thil hman thi dik kha chim kha kan si her i si ko. Mipi ca ca ngai ca num lo ngai le tu ka chim mi hi. Adik adik. Ah siseh mi thar te hna lak khawh ding phun siseh le hi vaurawng kan far le hna i thaizing kip tu hmanh in auh ding phun khin si hnga caw. Le keimah nih pakhat te van in hal ta ka duhmi cu atu ah first phase ah khan cun resettlement in khan a va kal i US nih a va co a va tuah anmah nih an hei tuahmi cung thluahmah khan hei kal kha a va si ko. I atu i a pahnihnak a dot hnihnak in hon chimmi kha kha zei bantuk dah pumpak in sponsor tuah a duhmi hna nih khan zei bantuk lam dah an zawh lai i US zei bantuk in dah an tuah lai? An tuah duhmi data chunnak ah Delhi a family auh an duh hnga pakhat khat anmah nih kutdong an sawhmi a um hnga i kha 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 ka US ah khan zeitin dah an tuah lai timi te kha kan van i na chim cang mi he khan zeimawzat cu a pen pehtlai lai nain fiangfai deuh in theih ka van duh ve ṭhan ko. I tahchunhnak ah Pu Thawng i Delhi kong kha tahchun a vun lak ko samu ri in. A dot hnihnak ah ruahlopi in Delhi ummi nupa kha na sawhmi kha US acozah nih khan aw a ṭha ti an in ti piak a si ahcun sponsor hna nih kan ṭuanvo nan ngei. Minung pakhat ah US dollar 2200 le zeizat nan ti kha 70 an ti maw zeidah nan ti kha mah kha kha minung pakhat ah minung pakhat auh khawhnak ding caah si minung pakhat caah khan masa kha si hau hnga. Chungkhar an si nu le pa he fa fa pathum ngei si cun minung panga a si ah khan cun thong hnih kha vun karak thong hra leng kha va chuak. Mah kha kha si US an phak hnu i ni 90 chung kha mah kha kha na zohkhenh hna lai ti si. Hi US phak hnu i ni 90 timi hi um ciami phunglam a si. Resettlement agencies kan ti hna tahchunhnak ah Indianapolis Exodus hna um kan nih Maryland ah IRC hna kan ngei hna Catholics hna kan ngei hna kha hna nih khin US acozah nih phaisa a pek hna i an ṭuanter hna ni 90 chung khi mah ṭuanvo khi kanmah nih kan lak lai ti kha si. An sianginn kainak tiang rian kawl piaknak tiang kha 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 si lai. Tahchunhnak ah airport ah kan va dong hna le an phak hnu cu zei paoh kha va ṭha ko lai a ngah lo. Zeicahtiah phunglam ṭha tein an sui cang i kha i sponsors a duhmi kha mah kha kha a pakhatnak ah cun certification certificate kan pek hna lai ti si. Vetting timi biafang biafang um cu ṭha te kan dot hlat hna lai. Hi hna hi a au kho ding taktak a sim a si lo ti kha an dot hna lai. Mah hnu ah cun nang hi na au kho na au kho lo timi bia kha a ra lai pakhatnak ah. Pahnihnak ah training an pek hna lai. Kha training an pek hna lai. Cun pathumnak ah kha refugees Delhi kha a rak phak tikah ṭha tein na zohkhenh taktak hna maw zohkhenh taktak hna lo monitoring timi biafang um. Ṭha te kan in zoh ko lai mi ṭhep lo bak kan in zoh ko lai ka tuah lai ni ti ning na tuah hau na tuah taktak na tuah taktak lo ti zong kha zoh kha ri a si fawn lai. Cucaah hi thil hi vai ah thil thil fawi thil fawi thil fawi cu thil cu si lo ruat ciammam i tuak ciammam a hau ding mi thil a si. Cucu I um ta ri New Delhi kong kha Malaysia aa khat lo nak um ri. Aha. New Delhi cu exit permit timi ka herh rih cu. a hlei in mu India ram i chuah khawhnak hi permit khi lak a hau rih. Cucun India le New Delhi le Malaysia an i dannak cu si. Kha harnak lawng te harnak lawng te ka chim ko lai New Delhi le a ngai mi na nung si ahcun. Si a harnak ti cu a dikmi kan chim ko caah khan a dikmi kan theih kha a ṭhami si. A olnak a dik lem lomi ol tuk i ruah sual kha ṭihnung deuh rua ka ti le ṭha tuk ko. Le cuti si ahcun tu ah kan van fiang deuh in ka thei i kanmah cio zong mu a voikhatnak first phase ah khan cun sponsor kan tuah ti lian zongah kan duhmi kan u kan nau kan chungkhat kha kan sawh kho lo anmah nih vaya tinak si te ko pakhatnak van fian chinchin awkah cucun second phase tu ah kan sawh khawh. Le si na sawh kho lo cu ca cun vorit na tia khan ce pa kan hmuh khawh. Le a sullam cu vei he ai lo tinak si cu atu zei kan ti lai adoption bantukin ngakṭah te pawl cawm ding mi zong ah khin law ning tein a cawm kho tu ding si maw si lo hi bantuk bantuk ngakṭah cawm ka duh ti bantuk i US nih voi dang tawn bantuk i zei bantuk case paoh an kalpi ning kha hi refugee caah khin kha he ai lomi lam kha an van onh ve tinak cu khi a hong si hnga le cucaah cun phase 2 i second phase i kan sawh hna hmanh ah khan atu kan chim bantuk khan ṭha tein monitor an tuah lai. Cun hi bantuk ṭhutdir ning American standard an phak tikah cu bantuk a tlawm bik minung panga an si ahcun a tlawm bik 3 bedroom 4 bedroom apartment a tlawm bik cu cun hlan piak an hau lai. An standard, an living standard cu cu kha kha si la. Hiti ning tein na chia kho hna la maw, hiti bantuk a hau mi kha requirement vialte kha training pek ding. Cu hnu ah cun kha i a qualify ko ti hnu lawng ah process kha kal ding. Cu hmanh ah cun khat le kap ah khan UN nih tha te khi an status vialte a tlamtling dih cangmi kha an si hnga ti khi si. Mah kha van si ko lo maw ka van chim mi cu? A si, mah zong hmanh ah cun UN nih khan refugee san si cang hi temi refugee certificate ngah zong hmanh ah khin an zapi cu si dih kho hoi lai lo. An tam tuk cu. Tahchun Malaysia cu vun tuah ko usih. Cucaah cun minung kha an va thim rih hoi hnga. Refugee cu hmanh ah khan. Sia cun van pe ning law phase, second phase kan phan hi te ko si te. Oh. Second phase kan phan i kei nih Malaysia ummi ka chungkhat kha auhnak ding application form ka ṭin. Pu Mawi nih a ṭin ve. Pu Thawng nih a ṭin ve, Dr. Bawi nih a ṭin ve, anmah le chungkhat cio, pakhat nih Delhi, pakhat nih Malaysia ti bantukin application kha kan ṭin cio. Sinain maybe keimah nih ka auhmi lawng zong kha an ra kho men, a dang vialte kha ra kho lomi ah an i tel kho. A si kho, zeicahtiah refugee an tam tuk cu ta. UNHCR nih a pom cangmi kanmah nih documentation ṭha tein nikum zong kan tuah kha. New Delhi ah mithar zeizat an um, refugee ngah ciami zeizat an um, Malaysia zeizat an um, kanmah Chin lawnglawng an si lo, Rohingyas lawngte hmanh tingkhat leng an um cu. Karen an um, Kachin an um, Kaya an um, Shan tiang an um, Khobem an ti, Thailand le an um rih. Cucaah cun an zapi mupi arfa cu phun ka cu ruah ding si lo. Si kho lo. Cucaah cun refugee taktak hmanh nan ti zong hmanh ah khan mah chung khan khi an zo rih lai. Zeitluk i nan i qualify zong hmanh ah, nan pathum nan i qualify zong hmanh ah, certification in pek hna zong hmanh ah, dot hnihnak ah khan hihi ka au duh, hihi ka au duh na ti tik na ti tik ah khan nan pathum ning pi zong kha an in thim lo kho men. Nan pathum ning pi zong kha an in thim kho ko. E cucaah zeihmanh kha khi khi a fiang cicek mi pakhat um lo tu tiang ah. Se limit minung zong kha limit kha an neih caah khan tu ko. Si minung zong cu cu thong ah an ti e a tlawm bik ah bi mu. Tahchunhnak ah Laimi nih Chin mi nih khan thong nga khi va ting sulaw khuai tan in khi tuah cia va si lo na tiin thong hrawng khi ra kho ding va si hna sulaw minung thong hra thong hlei nga caah khan kan application kha a um kho men tinak ka si. Cucaah aman aman atu atu thong nga khan vawlei cung pumpuluk pumpuluk kong ko an chim cu. Application ah cun tampi thong sawm thum thong sawm li zong a um lai i kha chungah khan thong hnih thum te lawng kha siloah kan nih Laimi ah cun zahnih thum te lawng kha an i tel kho men tinak kha hong si hnga cu. Aw aw ma cu si ko cun ahodah vikvak ṭha deuh ti zong cu um ve hoi lei cu. Atu mah kan um lo USA Karen zong an um Kachin Kachin nan chim deuh deuh la tlau deuh deuh. Oh oh si cu kei cu ka chon tu an tam cu. A phu tung lo ti let nak a phu tung lo ti ceih lo nak foi te. Oh oh cu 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 khi zei ka ti lai atu ah Kachin zong hi kan um Karen zong an um Kaya zong an um anmah Kawl pawl zong cu an um cu. Khakha si fei Tahchunhnak ah mu putum tikah an comment ah comment ah an ṭialmi ka hmuh le mah cucu hal ṭha rua ti ka ruah. Chin mi tampi nih cun UN a ngah ciami thamtham cu ahohmanh nih sponsor lo zongah ramdang ram thumnak ah cun a caan phak cu an kal ko la cu te timi idea timi khati a ruatmi khan um Chin mi tampi ah mu kanmah Laimi tampi ah. Cucaah cun a cheu nih cun UN a ngah ciami pawl thamtham cu a caan phak ah ram thumnak cu an kal ṭhiam ko la cu te ti kha direct pi khin a ruatmi tampi kan um kho. Ha kong kha van kan chin piah ta. Pu Alex aa palh cikcek. UNHCR nih refugee tiah a kan cohlan cang ahcun tuan le tlai ramdang kan chuak lai timi ruahnak hi aa palh cikcek. Zei ruangah aa palh ka ti ti si ahcun UNHCR nih hin ramdang ah a kan kuat rua tiah khan an ruat a si lo. E, executive order a si e ka ti kha mu. US President pi na ko kum fatin te biachahnak a tuah cu presidential determination refugee zeizat dah ka lak lai timi kha biachahnak a tuah cu. President an i thleng i US ah kha an ruahnak kha an policy aa thleng ko cu. Mu. Cucaah cun President Biden hi President Obama kum li kum riat a ṭuan chungah Vice President a si i khakha amah a term a vun dih ahhin cun zeidah lawh lai kan thei ti lo. Atu tan hi act a timi phung sermi upadi si lo. Amah president i a power a hmanmi a si refugee laknak kongah. Khakha i fian a hau. UNHCR kan timi zong hi phaisa a tam deuh cu US phaisa a si. Khalo ah cun vei ah hika hin US ka zoh ko seh Biden a kai hlan ah refugee resettlement agencies kha tahchunhnak ah Dr. Boy kanmah Maryland zoh usih law World Relief hna cu an zung bak an khar cu an zung an kharmi tampi cu Pu Alex nanmah Iowa State zong kha resettlement zung tampi dok an khar staff tampi dok an zuh hna cu zeicahtiah president nih refugee laknak policy kha tha pe lo cu atu lawng lawng tlawmpal te an vun on ṭhan cu i i khati ka ti tikah khan khi Republican kha kha zei vai ei kho deuh lo te an ka ruat a ruat a ka ruat sualmi an tampi a si lo tlawmpal te ka van chim ko lai mu Republican Party hi ka duh ngai ka duh ngaingai kei tu cu independent ka si Democrat zong ka si lo Republican zong ka si lo independent ka si ka duhmi a ṭha ka timi president popo kha vote ka thlak ko hna tahchunhnak ah President George W. Bush cu a kan dawtu an si ka philh kho lo a ruang um kuam lio ah ka chim bal sai lo i vei ah tuzan cu chim ko ning law kuam lio i a rak kan latu hi President George W. Bush a si. Amah George W. Bush i Health and Human Services Secretary, Health and Human Services Wunci Tommy Thompson bak nih kuam hi la u si tiah minsen a thut. A kan lakmi si. A zei zei dang ruang si lo. President Bush nih a kan lak. Cu ve bantukin President Bush kha a vun tlin ṭhan i Malaysia zong kha presidential determination a ti. President Bush nih khan kum khat ah Malaysia in cozah ka lak lai tiah khan minsen kha thut a kan lak. President Obama kha a vun tling. Zeicahtiah President vai kha Bush kha Trump hi ka ṭuan cang. A vun tlin tikah ziah President Bush hi a policy ṭha tuk hi refugee la hi peh ning a ti. A vun peh. Mah kha kha si. Kha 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 khi presidential power a si i anmah president kha an i thleng a si ah khan cun amah ning kha a si kho a ṭha deuh kho sin a rawk zong a rawk kho upadi si lo. Cucaah cun UNHCR nih a kan lak ruan timi hi a hman ngai mi lo na a hman lo cu US nih ka lak lai lo ti ahcun lak lo si ko. US nih ka lak lai ti si ahcun lak kha si ko. US president kut ah a hngatmi kha si. Cucaah tu hnu kum hnih kong zong hi kan chim kho lo. Tu hnu kum khat kong zong hi zeidah lo lai kan chim kho lo. Amah president a kut ah um ko. Mawi kan i lawm. Okay. Ah, hi cu saupi ti ceih thluahmah ding khi si. Ceih thluahmah ding khi si. Dr. Bawi nangmah seh ah update na nan neih ahcun update van pe pah law cun nan si herhmi na si herhmi um si le mah kha kha biahalnak tete kha refugee kong he pehtlai in van hal ve law. Um, lo ka van update ka van tuah pa lal mu ke kha. Le si Tutum hi foreign policy in hin master degree a lami si i kan ti kongkau cun amah hlei hi kan chim kho ding lu le amah hna rak um ve mi hi tha tuk i ka kan chim mi tha te hi ngaih a hau. A ping lo palo hna tangka tam tuk hna kan dih la caan tam tuk hna kan dih sual la le bia hi tha tein rak ngai cio hna usih law a ngaimi zong nih hin a ngai lomi pawl kha i karlak i biavai vuan theih vima kha a fawi te le tuzan ni i kan chimmi kan chimmi hi van biapi ngai ngai mi si ti kha ka van chim ta duh le si update ka van tuah la le nihin chun kha New Zealand lei kha biatak tein van cawl le tu kha ka van update mi zong kha a ca zong rel khawh a si. Le New Zealand hi Wellington ummi le Auckland ummi kha biatak tein an van i khawm sua le tangka an van thawh hna le ka van rel la. Pu Lam Ceu, Hakha Khuahlun 200, Val Bawi Thawng 200, Pu Cung Chin, Hakha Khuahlun 100, Pu Biak Sang Lian, Matupi 100, Pu Ngun Za Kham, Salen 100, Pu Thomas Thang Hlun, Sakta 100, Pu Tin Za Hei, Hriphi 100, Pu Thla Awi, Hakha Khuahlun 100, Pu Ngun Bik, Tiphul 100, Pu Thang Lian, Zephai 100, Pu Biak Kam, Ngalang, Mara 100, Pi Dawt Hlei Sung, Salen 100, Pu Sui Awi, Zokhua 100, Pu Thiang Cung, Bungkhua 100, Pu Hi Mang, Thang Aw 100, Pu Van Ro Hmung, Matupi 100, Pi Fam Par, Sakta 100, Pi Sui Hlei, Salen 100, Pi Sui Ṭial, Vomkua 100, Pu Ceu Thawng Bik, Tikir 100, Pu Kap Cin, Salen 100, Pu Dawt Ṭha Lian, Ruakhua 100, Pi Far Can, Loklung 100, Pu Thawng Hup, Tikir 100, Pu Tluang Kam, Hmawngtlang 100, Pu Van Thawng, Sialam 100, Pu Rual Za Iap, Tlangkhua 100, Pu Ni Peng, Tinam 100, Pu Phun Duh Sang, Thantlang 100, Pu Ṭial Bik, Aive 100, Pu Hlei Sang, Zephai 100, Pu Thawng Hu, Loklung 100, Pu Dawt Chum, Tiphul 100, Pu Ceu Lian Thawng, Sakta 100, Pi Zung Hnem Iang, Sakta 100, Pu Nawl Tawn, Zokhua 100, Val Ngun Ceu Lian, Sialam 100, Val Ngun Cung Lian, Hakha Khuahlun 100, Val Van Thawng Lian, Thantlang 100, Val Tluang Uk Thang, Chuncung, 3000 a thawi kai palh lo dak ti 3000 kun dal pia ta si 3000 cu a tam bak na mu cu Peter taktak si a thin hang tuk tinak si mu le a lungfak taktak mi 3000 3000 bak a man thuat bak ko mu cu an leh bak ve hna tinak si Victoria Victoria kan kap tu vanlawng kha an hei leh bak ve hna colh an ti bak ka si ko cu kan i lunghmuih taktak kan i lawm taktak. Pu Peng Bik Salian 100, Pu Chum Mang Tlangrua 100 le mai hi atu minung 42 an si i Wellington i ummi an si i a diak tein 7300 si. Wellington ummi cungah lunglawmnak kut an beng ta hna usih mu. Kan i lawm taktak. Cun atu Auckland ummi New Zealand Auckland ummi si lai. Pu Vuan Thang Thangzang zakhat, Pu Bawi Lian Thang Hmawngtlang zakhat, Pu Ceu Mang Hmaikhah zakhat, Pu Van Duh Lian Hriangkhan zakhat, Leng Ṭha Chin Dawn zakhat, Pu Tum Peng Salen zakhat, Pu Cung Bik Thang Tikir zakhat, Pi Nu Thluai Falam zakhat, Pu Mang Za Khup Falam 200, Leng Nila U Sate zakhat, Pu Ram Hlung Sate zakhat, Pu Cung Thawng Leikang zakhat, Pu Samuel Hram Lawngtlang zakhat, Pu Pa Iang Leitak 30, Pu Kap Cin Thantlang 50, Pu Ṭial Tu Lawngtlang 150, Pu Bawi Lian Hum Ruakhua 200, Pu Biak Peng Hmaikhah zakhat, Pu Chit Ne Mara zakhat, Pu Siang Siang Lovai Mara zakhat, Mary Pa Mindat 30, Akungpi Cia Inn 50, Pu Ṭial Thawng Lawngtlang zakhat, Pu Sui Bik Leitak zakhat, Angun Pa Thibin Zotung zakhat, Pu Thang Ceu Hmung Leitak zakhat, Danny Van Dawt Matupi 300, Pi Nu Thluai Falam zakhat, Pu Ri Tlung Zotung 50, Pu San Mawng Hmawngtlang 50, Pastor Uk Bawi Bungkhua zakhat, mah kha Auckland ummi New Zealand Auckland ummi an si i an i 3220 aman thawhmi kha si. Lunglawmhnak kut hna langhter in hau sih. Kan lawm tuk tu bantukin i atu atu Camp Victoria an kan tuah to ning hi cu kan lung a fak bak ti kha kan langhter cio. Le a langhter lomi hi cu a lung a fak lomi kan si ko. Le cu ahcun lungfak mi paohpaoh cu atu ah a let bak mi cu thongthum bak an thawh, sui ṭhi hna an thawh. Cucun tangka thongthum bak zong an thawh. Kan mu cucun hawikom rual zong an thawh. A khua tete zong khan ai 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 kom kho deuh mi khan an thawh le khati bak ke cawl ding ka si. Hi cu phu i hlam caan bak si i kan chim lengmang. Israel mi nih phu nak hlam i ralkap hriamtlai lawng te tingli an rak chuah bantuk khan atu hi kan miphun ningpi in biatak tein hi zawn ah hin thazaang thar kan chuah i kan lungfahnak tlang kan zammi tlang kan aumi hi hihi i lun cio ding si chuah cio ding si. Capo aw sawn in kan tuah kan aumi si lo, capo aw sawn in ral an dohmi si lo, i lun taktak i pawh ve i thawh ve ding hrim ka si i atu ah myo ni dang zong Mindat hna nih kan statement hna van chuah, CNDF hna nih kan statement man chuah, statement chuah lawng ka si lo, a taktak hrim in ral hi doh ṭi tuk ṭi i tel ve hrim, kut thlak cio ve hrim a hau mi si. Cun nan kut rak thla ve cio hrim u. Kut thlak timi hi i tel ve hrim ka si. Kut thla lo i ka lawng te hna chim ka lungfak ti ka cu relh a si lem lo. Cucaah cun tutan Victoria tlang kan aunak zong a sau pah cang. Fakpi cu kan au ti lo asinain mi cheukhat nih tu ah FIFA bu in siseh a khua ti bantuk tete khan na man cawl cuahmah i kan i lawm tuk ti kha ka van chim ṭhan duh. Cun tuzaan nih van thawh chapmi kha run run simang sinin dollar 100, cun Reverend Doctor Ngun Nawl le an nu Mrs Ngun Nawl Hriphi sin dollar 200, cun hika Biak Liam kan Biak Nawl Lian ka Facebook comment kan pe lengmang mi khan special deuh biak ku susi ca van ti ka ti kha dollar 100. Cun kan van lut chap ni um le yeah o van chap than hi 50 van chap than yang yang ka an thel rua tu kha le 50 van chap mu tu nai Biak Lian Biak Nawl Lian ani tangka van thawh lengmang mi si. Ka hram thok tein Vaurong kan dir ka tein cun Thadu dollar 100. Thadu hi tutan ah hin a vai tam ngai cang. Ani zong hin Thadu hi dollar 100 a van thawh ṭhan vai a van nolh len cang mi si. Tutan a thinhang taktak mi cu tu hi vai li vai nga ai nolh mi zong an um cang. Tutan Victoria camp ca hin kan au chung an cu cun tangka van thawhtu nan dihlak cungah khan kan lawm tuk tiah kut van bengnak ca khan kut beng rih hna usih. Kan lawm tuk. Si biahalnak pakhat te tunai na van chim pah cangmi kha a si ko nain van fianter deuh law tiah ka van duhmi cu India lei ah khin India khan nai ka tlun ah khan exit permit kha a hau ti kha si le mah kha exit permit kha a donghnak decision a petu bantuk khi si i hika lei ah hin visa zong an pek cang ko thil dang kha a tluang dih cang ko anmah exit exit permit zawn ti ah khan ai tapmi kha um dawh an si le mah ti kha exit permit an pek hna lo kan chuak kho lo ma an um peng la zeitin dah mah kha a donh hna i zei ruang exit permit kha a um mi kha US lei nih te exit permit kha ani ani nawl an neih kho hna maw exit permit pek le pek lo cungah khan anmah India cozah nawl neihnak dihlak ma si maw hika lei kap in an on ko cangmi khika lei khan chuahter duh hna la sala dawh pa kha zeitin dah a um tuning si ti te kha tu tu na van chim pah ko nak khan ka theih ka van duh ka van hal duh. Dr. Boy, exit permit timi cu India ram i chuahnak nawl ti kha si. Khaka cu anmah New Delhi acozah, India acozah kut ah sakhat sakhat aa hngat. US nih India kha ṭhudir a ti kho lo. US nih ka lak lai a ti cang zong hmanh ah India nih a ngeihmi exit permit pi kha an chuahpiak lo ah khan cun vanlawng an i cit kho lo. Cucu a toinak in cu si ko. India nih na chuak kho e an ti hlan lo paoh kha cu an chuak kho lo. Oh, mah te kha ka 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 van fian lo mi cu refugee hna cu khualtlawn ding zong si ti lo. Lak i hong piam ding bak kha si ko mi. Zeidang zong tha te UN zong nih an proof cang ko mi hika zong nih ka lak lai tiah hnatlak cia si cang ko mi. Zeiruang dah a hren hna timi kha a ruang a um maw kha kha hrennak ding sullam um ṭung lo zeiruang dah a chuahter duh hna lo ai uah ve hrim maw si hnga kei cu ka ti le ma kha. Oh. Vei ah UNHCR timi hi vawlei cungah min a thumi ram an um, min a thu lomi ram an um. Tahchunhnak ah UN Refugee Convention timi UNHCR si loin UN nih phung a ngeihmi Refugee Convention min a thumi tahchunhnak US bantuk, Canada bantuk hi an si. India hi UN hi Refugee Convention kha min a thu lo. Cucaah cun amah nawl si ko. Zeiruang a chuahtakmi zong cu an um ve ko. I Canada si zong ah US si zong pakhat pahnih sinain nikum hrawng khan zeitin dek a si. I India kha a thinlung aa thleng lo si ah khan cun exit permit kha pek lo si ko. Exit permit pek lo ah khan cun khi immigration pi khi vanlawng chu luhnak immigration pi pa ang ah lo cu. Yo, van hal chap ka van duhmi cu exit permit kha voikhat an deny hna, an reject hna ti ko si. I nolh ṭhan lengmang khawh si ma kha hal ṭhan khawh lengmang si ma. Ya cun hngah an hngak cang va si ko. Chuah ding lawng kha tang. An chuahter hna lomi kha voikhat an reject mi hna kha sok ṭhan khawh le hal ṭhan khawh lengmang khi si maw? Ah, va hal kha cu a sual lo e. Va hal ṭhan lengmang kha cu a sual lo. Sinain kha an thinlung kha India cozah an thinlung kha a thleng a thleng lo ti kha si ko. Cucaah cun ka ti cu New Delhi ah saupi a tangmi hna an um. Khi Australia lei kha a kalmi zong cu an um i kha atu i a harnak lei kong cu vun chim ṭhan ko ning law. Atu ah Biden nih hi ti private sponsor a vun ti ko zong hmanh ah New Delhi pi nih Pu Modi a cozah pi nih exit permit kha a pek duh lo a si ah khan cun a dih ko. Khi Dr. Boy Ngai te tiah cun tuzan in ka halmi pawl kan lehmi hna hi vei ah a leng ah lawyer khi va hlang hna usulaw tam phaisa tam lak te to kan a kan lak lai hi mu. Kha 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 thil a sining taktak theih kha a biapi. Thil cu a si khomi zong theih a hau, a si kho lomi zong theih a hau. Lailei nih mitcaw he beisei ti kha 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 cu a ngah lo. Cucaah a harnak lei kha ka van chim ṭhan lai i Private sponsor kha Pu Thawng New Delhi na cingla rualchan kha tahchunhnak ah auh na duh hna zong hmanh ah India cozah nih exit permit kha ka pe duh lo a ti si ahcun amah nawl si ko. Amah a ram okay, amah i inntual kha si amah nawl si ko. Khati vun ruah khan cun India lei labang kha cu beisei el thathawh ding kha tlawm a tlawm chin lengmang mi a vun lo Dr. Boy na vun ka hal tikah. Si kha kha tha chia ngai le ma kha. Cu kha vialte refugee an sok i interview an tuahmi vialte alaka si ko tung alak si ko tung ti kha mu kha ti ruahchannak a tlawm ngai ti tin din an tuah hnga ti awk kha theih van har ngai cang ruahchannak a tlawm ngai. Ma ca cun ka Delhi kal lo kha tha deuh e chu ka ti chu. Hi atu zong hi vei ah tha tein vun fianh lalaw ka duhmi dang pakhat um. Number one, hi ruangah Delhi zong kal hna hlah seh. Hi ruangah Malaysia zong kal hna hlah seh. Biden a policy ruangah. Tiah ka Facebook a tha te ka tial. Ma kha nawl ka duh. Pakhatnak cu nan va kal lai i ramleng nan chuak kho hle lai lo. Malaysia ka rak um ve cu a har ning ka theih cu. Oh. Zeicahtiah a dangdang cu chim lo Chin miphun dakaw thong som nga leng an um cang cu. Khe hna pi kha vun kal tak riangmang i ni zanti ni ah a rak phan mi khan lak lai i an hrut an hrut ṭung lo. Cucaah cun an kal lai i an lungre le lam a thei lai. Anmah lungre thei lawng si lo cu. US ummi dakaw cingla rawl chan dakaw kan lungre an thei cu phaisa rak kan ku law an ti rih cu. Kha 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 nan lungre thei lai. Zeimawzat kha ka theih. Pakhat. Pahnihnak ah a bik in atu i CNA si ah CDF si ah ka chim pah lengmang cang. Atu caan te ah hin kan doh ah hin dok ming hoi kan tei lai hi. Zei ruang dah hero tiah kan in ti hna, kan i upat hna, kan in ṭihzah hna. Ramtang ah dakaw nunnak nan thap cu. Thil hi revolution timi dothlennak politics hi tai in sak bantuk i ani le thla hi tahchuan awk ṭha lo. Lo tuah bantukin tahchuan awk ṭha lo. A caan kha a timing kha zohthiam a hau. Hika ka chim ko rua ka ti nga fual lio ah nga tlaih i thawh lo ah khan cun a luan hnu ahcun uktlak le rul lawnglawng dawh a tang lai cu. Cucaah atu bantuk i atu chance te ah hin lawnghlan kan tei a hau i Chin miphun hi Washington DC zong in kan thei, vawlei in kan thei. CNA an ṭhawng chin lengmang, CNF a ṭhawng chin lengmang. Vei CJDC pi um i bu hle rian in i kawm an kan thei. Dr. Lian Mang nai te chin ning bang ah khan cun CDF hi vei ah thong 20 le thong 30 karlak an um he ti tam taktak cu khapi kha a si i hi ruangah hin kei cu aho hmanh kha CDF a si ah khuachung CDF si lomi tlang nuak tlangval pa i thawh hrim hlah u. Mi Aung Hlaing doh caan a si. Mi Aung Hlaing doh caan a si tiah ka ruah ruangah Malaysia kal hau ka timi lawng si lo. Nan kal lai i nan lungre le lam a thei lai. Van sista se law kan i lawm tuk le tangmi kan van pe ṭhan tin hala. Susui nih hla van kan sak piak ta seh. Susui hi a khua sik pah i Ve khan biak nawl lian nih khan voi khat cio hlasak taran fial ko hna kha. A si maw? Cuti si ahcun yang zong luat la lo ti luat. A luat la lo. Oh, satak kha Susui nih van ti phat cu lo yang yang lei kha cu kan van ruah te la cu. Ah, siseh kai lawm. Jesuh nang um hlah law timi thangṭhatnak a thiang si lai. Hi vawlei ka nun lam tuan tuan bia ka ruah Bawi Jesuh ka caah ṭhazia hi. Hnawm. Van le leidip la in a ka cawisang tu ka phut lo thluachuah puan na ka vor. Aw misual kei caah lungsau thin fawl Pathian dawt awk tlak lo a ka dawtu aw. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka lawng hnga. Ka ruah ah thin dong in ka ṭap e. Kei caah thluachuah hram pi cu Jesuh a si. Ka inn le lo zong Jesuh a si. Ka ei le din le ni puan zong Jesuh a si. Ka ruah ah lawmhnak mi hi a luang. Aw misual kei caah lungsau thin kawl Pathian dawt awk tlak lo a ka dawtu aw. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka lawh hnga. Ka ruah ah thin dong in ka ṭap e. Amen. Hallelujah. Chun ni ceu zan khuamui ka um kal nak kip ah hmuh lo thiang thlarau in vengtu baw ka fa dawt maw lampiak in hnu kir sual lai tin thlarau bia in cawmtu maw ka pa. Aw misual kei caah lungsau thin kawl Pathian dawt awk tlak lo a ka dawtu baw. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka lawh hnga. Ka ruah ah thin dong in ka ṭap e. Mifim le milian ngan hmanh nih an ṭuan khawh lo. Na rian sung ṭuantu ah na ka thim. Bia le hla aw le za hriam le na na ka pe. Ka pa aw ka phut lo ro a si. Aw misual kei caah lungsau thin fawl Pathian dawt awk tlak lo a ka dawtu aw. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka dawh hnga. Ka ruah ah thin dong in ka ṭap e. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka lawh hnga. Ka ruah ah thin dong in ka ṭap e. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan i lawm tuk sui. Si, siah cun a bai donghnak lei ah pakhat te patum kha in hal chap te ka duhmi um i si a harnak le a harnak hei te ko si. fak tuk i zuan hnawh awk a tlak lonak a fiang ko canga kan fiang dih lai ti zumhnak ka nei. I mah first phase hi zeitik in ai thok la le zeitik ah dah dih lai asiloah Biden ai thlen hlan lo tiang maw a kal lai. Cucun second phase hi zeitik in ai thok la le zeitik ah dah a dih lai timi time frame kong kha kan vai ah kan van fian deuh nak hnga a um maw? Atu i executive order a si tikah hin cun atu tiang i ca an chuahmi State Department in ca an chuahmi ah cun kum khat a si. Mah Biden cu atu hnu kum hnih tiang cu a ṭuan rih atu i kum hnih cu a ṭuan lai i sinain hmai kum lei ah hin hi order hi a peh lai ma peh lai lo timi hi kan thei lo. Cun phase first phase timi hi ca ṭha te an ṭial ko i thlaruk a si ko kum cheu tiang. Mah i kum cheu hnu ah khan atu kum cheu ka ti tikah 2023 hi mah kum cheu hnu ah khan second phase kha aa thawk lai ti kha si. Hmai kum ca kong hi atu tiang ah President Biden nih acozah administration an chim rih lo. Hong fiang ngai. A cheu nih cun zungzal ca si cang ti, ti zong in theih kha a um pah i cucaah cun kha kha van fian ngai kha hau. Le si hmailei kong cu chim awk ṭha lo president nawlneihnak in tuahmi pawl an si. First phase ah cun sponsor a duhmi paoh nih American citizen simi green card simi nih cun sponsor tuah khawh si nain mah sponsor tuahmi kha agency pung pakhat nih mi zei ca paoh ah a harsa mi ca paoh ah a zawn chuakmi ca paoh i sponsor tuah bantuk kha first phase kha si. Second phase ah mah duhmi sawh khawh si nain cu zong cu a tingmi anmah le limit tein a tingmi lawng in tin lai. Ting lomi kha tin lo si lai. I tukum caah an van tuahmi si kumvui kong pe lai le pe lai lo ai fiang rih lo. Khatiang kha a fawinak cun a hong si rua tiah ka ruah le tuzan bia kan i ruahmi ah te kan hong fiang rua la tiah ruahchannak tampi ka nei. Le a si ahcun yang yang cu nai hne kho lai ma an in request tung. Okay. Siseh yang yang nih si tuzan hi yang yang kha hlasak ai tim lem lo. A ruang cu an dam peng ve lo cu mu. Minung an si ve le ni fatin zing fatin si mitkuh cim lo tam tikah an dam lo caan tete zong tam ve an orfah caan tampi ve te cang ai an i ei sual caan zong khi um ve kho men mi si le nga hling an i dolh kho an i dolh caan zong um ve kho mi si cho minung an si cho a zing fatin a foi ve lo cu ca cun tu zing hi sak khawh dawh in kan hmu lo nain nan van request caah khan mipi upatnak he a van i tim lai i yang yang nih hla bang a van kan sak piak ta lai. Cu khawh cun ka hin ka putum sinin donghnak kan hrelh sualmi maw a siaherhmi maw a um ahcun a donghnak caan tawite biachimnak a nei lai. Cu dih khawh cun arfi kan rel lai, update kan tuah lai i cu khawh cun kan caan kha dongh le kan kal te hna la ti kha ka van in thanh chung hna. Ha yang yang nangmah caan siseh. Na aw kha ai phit dih. Na aw chuak lo. Chikkhat ten kan vun hngak pah hna la. Si ko si ko. Dusa in. Rualo pi kan au caah khan. Anmah lawng an or hi fak ve lo cu an meih lan computer zong hin or fak pah ve ton le theithiam ko hna si ah. A van tuah pah lio le Polex duhsah tein vun hngak pah hna usih. Rian rak tein kan hngah ko la duhsah tein hngah kha cu ko la lo. Hngah kha cu hang har lo le rian rak tein hngah ding si ko khei ti. Siseh. Dua cun star song su ka van rian. Oh, sorry. Pu Thawng update thar hna um maw siloah bia hal na si har tuk mi hna um maw yang yang nih amai aban rem chungah khan. ma cu siseh update thar cu kan nei lo. Utum kha topic dangpi a dangpi van kal i van hal ta tuah ka van duhmi um theih ko la ni. Kei ah utum bia hal ta ka van duhmi a dangpi ah tuchun news ka relmi ah 45 rate nih Min Aung Hlaing tiza an cuai nak kong he pehtlai khan makate kha mipi theih awk ṭhan na van kan ruah khawhmi te um maw ti ti kha zei bantuk dah a si timi kha na van kan fian deuh kho ta hnga maw ti te kha van hal ta duh. Pu Thawng cuka cu fiang tein ka thei lo. E, sorry se. E, ka theihmi tu cu khi 40 rights hna hi international law lawyer expert pawl an um i naite zong ah khan Camp Victoria i bom a thlak kong zong ah khan patak te statement hna an vun chuah an cung ah ka lawm ngaingai. Eh, hello, hello. Se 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 na van na van zoh thiam rih lo na man lo na van zoh thiam rih lo tu si men lai. Se se se. Atu lio cu kanmah buai cu kan buai ngai ve i cun hal lo chim tiah atu thladi ah hin India i embassy Washington DC ah khin protest tuah kan i tim. Mah ka zong ah cun kan duh lonak kan langhter lai kan ti. Mah ka tete zong cu khi hermi tete kha kan hi tuah pah i si. Se se kai lawm tuk kai lawm tuk. Kan mak kha si ko kua le. Atuk ne. Ngai. Khati i khati meo hla ta zan choi choi ne tim chiu mi kha tha. Bu tampi nih tuah tim hna seh. Atu Rohingya kong zong khi anmah Rohingya lawng lawng si lo pi ani hna cu hi ka Washington DC ah anmah khi an um sasai lo cu. Adang ni to ko beta te an dir kam an dir kam hna i aka kip in to ko an cawl cio i khata khi US cozah nih Rohingya cu genocide bak a si a ti cang. Crime against humanity a vun ti tikah khan dakaw tu hi Washington DC nih cun Rohingya cu a thinlung ah hin khi a chia taktak a zaangfah ngai ngai zaangfahnak thukpi a ngei. Ua le zong nih van chim tuah na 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 theihmi si ve cun RFA nih tu chim fiang tein chim ko na tein vei ah yang yang a van na lak lo kar ah khan van na tlaih khim van na tlaih i van chim awk khim van chim awk thiam ding khin ka van na tlaih lo le a ngeih lawng kha a ngeih tuk lawng kha ngeih caah khan Rianrang tak i kan hngah mi cu a tlau a tlau thai lo lo zeitin kan tuah la. Keimah ka vun pe lo lo lai maw sia chikate. Ta ne. Kanmah zong cu Chin Aswe Maryland Washington DC zung kan dirnak a ruang zong cu ka chim bantuk khan Myo Hlai hi a lamkip i doh a hau i atu international court ahcun kalpi ding ahcun kan i timtuah ve mi a si. Tu Pathian zaangfahnak in le Khrihfabu hna bawmhnak thawng in atu hi atu hi ca a dang pakhat kan ṭial cuahmah rih. Atu thaizing kip tu ah kan chuah lai. Uh, ana a ting hnu ah hin atu kan chuahmi hi cu pathum a si cang lai report he mu. E, cu, cu pinah uh, monthly monthly statement update zong kan chuah cun statement zong kan chuah i zaangfahnak in kan website ah kha lut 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 kho law a biapi bik kan fale tete uh, kha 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 mi online kha evidence tete a ṭha kha biatak te kan khum sut cuahmah ve kanmah zong cu thla rak kan campiak u. Si. Siseh. Uh, a um sawsawh lomi kan si hi biapi tuk le tu lio ah cun kan umnak hmun cio in kanmah le kan zawn cio in uh, hi dothlennak ah hin kan i tel cio kha a hau hrimhrim mi si. A lamkip in uh, fimthiamnak nei deuhmi nih fimthiamnak in uh, phaisa nih phaisa neimi nih phaisa in a nei lomi zong nih ramdang ummi rianṭuanmi paoh nih cun tu bantukin kan si khawh tawk tein kan chuah peng uh, kan doh peng kha hau hmai ah kan hmai ah nunnak thap i a kalmi kan ralkap hna uh, zohchih buin ai din thiam kan si lo ti kha hopo nih kan theihmi si lam kip in tu bantukin kan i zuam cio kha uh, hopo kan rian dih si le yang yang ai ready ahcun van a aw van ngai ta ling sala lut ma lut lo he kan thei kho lo a. A tlamtling deuh lo khi ri in. A tlamtlin lo si ahcun siseh Dr. Boy update tharum maw? Um um ti riam lo. Eh, um ti lo. Singapore lei nih kan hnu an ma kuat mi kha kan kuat cang e Hakha ti kha an kan thanh le Hakha tu ah Singapore tu New Zealand zong kha hika hen kan an van an van kan thanh le mu kan rak thawh cio timi kha le ani kha cu ka kan mah sin kua lo khin direct kin Hakha khin an rak kua i Hakha tu khan rem ning an herh ning kha an rak pe chan tinak kha si la kan rak kuat cang ti tu kha update an ka kuat mi si le Singapore ummi kan unau hna nan cung kan lawm ka dang mi cio zong kha hi cu tutan han cun van cawl cio hna ti kha tu hi fak pi cu kan au ti lo nain atu hi kal cu kal ciahmah rih ko cucun sui thi sui thi kha ka hin vei hi ong bali kan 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 pau lai hi ka dak hi rem chang ah hi do tak mi hi le a lian tak hi hi do bak le kha hi a voucher he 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 um mi si le a paoh mi cu a voucher he ze ze kan in kuat te hna la le a van ṭha cem mi ngong ah mai zarh hrawng hna cun phan te ko la hi oh ngong ah dek um ti la mang ṭha mang rak mat cio ko hna seh. Ka sia cun lako nang arfi van kan zoh piak ta ne lo zaangfah ten. Hello. Arfi ka van rel lo nak lan tuk cang le arfi rel hi kan ngai bak hna. Le arfi a van kan pe tu nan zapi te chuak kan lawm tuk. Tuzing arfi a van kan pe mi a tam bik hi Simon Thum Than si thong hnih, Tok Hnin Ceu 1400, Bawi Tling 1200, Bawi le Van 700, Salai KM Dai 600, Jem Ling 600 a dang pawl hi cu nizan ah kan pe cia deuh mi nan si le comment ah khan buai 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 lo khan arfi te kha thak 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 tia van hmet deuh ka van in request na a arfi a kan pe tu nan zate cu kan lawm tuk tina kut beng ta hna usih kan lawm. Ah, nai lawm tuk nak ah nang zong na dir bak. Kha siseh biakku cai lawm tuk nak ah khi a computer dir bak kan ai lawm. Eh selo an dihlak te nan se sorry se an nih hi atu hrawng rang an mei piat te sila. Oh an mei mit ko he. Mi lai te van thet man kan i lawm. Siseh si ahcun putum donghnak biatawi chim ding ka van in sawm ṭhan la le cucun kan hrelh sualmi zong um kho na sia herhmi nangmah nih na van philh sualmi zong um kho i na lung chuak ṭhanmi le cucun zeidang dang na sia herhmi kha caan van hmang ṭhan ding in ka van in sawm ta ka toi donghnak in. Pu Alex, tuzan ah hi bantuk caan kan hmuh tikah hin Pathian sinah lawmnak tampi kan ngei. Dr. Boy siseh, Pu Thawng siseh, nanmah nan zong zongah tampi ka lawm. I atu bantukin Biden nih thil thar a vun tuah tikah hin a lam hi vun kawl tuah a si ti a si hmanh ah khin pumpak in tuah loin Khrihfabu pastor te theipinak in khi felfai deuh in thil tuah hi a ṭha hnga maw ti kha kha ka ruat. Cun thil cu kan thei dih ve lo. Cun thaizing kip tu ah cozah policy zong cu a ṭhat lei zong in a thleng kho, a chiat lei zong a thleng kho mi si i tuzan zong ah hin kan chimmi kan palhmi zong a um kho ko. Ni le thla a vun kal lai i kan palhmi um sia khan cun na palh dakaw tiah ka rak kan ti te ko u law i amah belte ka Facebook ka thlahmi siseh atu zan a vawrong zong ka chimmi siseh sihernak taktak thinlung thil dik thil hmaan a si ko dakaw tiah ka ruahmi kha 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 ka chimmi si ko. Pumpak tete zong in vei ah ngaih cu aa nuam tuk lomi bia zong kha a um len hna in sinain ahohmanh kha pumpak ah leh kan duh hna lo, leh zong kan tim hna lo. Atu i kan dohmi hi Min Aung Hlaing si i lungrual tein doh usih ti kha kha chim ka duh cun Pu Alex atu bantukin vaurawng i caan ka ngeih zong hi ka ca cun a sunglawi ngaingai i um, Chim a ṭha aa rem hnga maw ti cu ka ruat nain tlawmpal keimah pumpak kong kha vun chim ka duh ko. I zeicahtiah pumpak in bia le hla kha um pah ca khan mu. Kuam lio ah khan kan Khrihfabu CBMC nih a harmi hna an um i na kal a ṭha lai tiah khan ka ti tikah Khrihfabu nih phaisa he thlacamnak he si tikah khan tiah an bia kha ka el ngam lo i ka kal. I Hakha ka tlun lio zongah upa te nih bia an ka hal ah hin hi kong cu CBMC va hal ko u tiah ka ti tawn hna. I tuzan ah tuanbia zong um selaw ti chim ka duhmi cu ka van a chia kha kuam ka kal hlan ah khan keimah nu he Pathian samhri si kan si rua lo kan i ṭhen. Kan i ṭhen i keimah le a nau le pahnih kha a hniang bik pa cu tangcheu lawnglawng sarih hika Ellicott City ah ka umpi hna i Baltimore rian rian ṭha te ka tlai kha inn kan kawl lai inn kan cawk lai tiah ka ti lio bak ah kuam thil kha ra i ahcun ka rian ka chuahtak ka rian chuahtak bak in kuam ah ka kal. Khan ah khan a fak deuhmi cu ka fale kha kumtling kumtling lomi kha ka kal tak hna i khakha cu a toinak cun Reverend Dr. atu Philip Franklin nih khin a thei dih i khakha kha siherhnak he kan kal i cun President President Bush a chan ah amah i a vuanci Tommy Thompson nih order a chuahmi zong kha CBMC zarhpini pumhnak ah pulpit cungah anmah kha ka pek hna. CBMC an fale um ko lai. Cucu cu kan siaherhnak kha si. A dang pakhat khati President Bush kha a vun tlin ṭhan i President kha cun anmah UNHCR nih khan na rat a ṭha lai tiah an ka sawm tikah khan Malaysia ka kal. Ka cal a thi har ngaingai si zeicahtiah sian ka dih ka te si loan kha cozah sian ah phaisa tam tuk choi. Ka fale pathum zong kha zohkhenh ka duh hna. Kan kum zong upa lei si tikah sian dih ka hin rian hmu a fawi. Ka leiba tam tuk asinain Pathian awnak aw pe si cu a si lai tiah ka ruat i Malaysia khan ka va kal i lakha zong ka ei lo khi anmah a min tu khan UNHCR staff kan si tikah meeting hna kan ṭhu kho. Cun kum khat le cheu ka um. Ramtang ah ka kal biknak cu thonginn le detention camp kha a si ko. Kha lio zong khi keimah pumpak caah cun khi thil har taktak a si i ka rak kir hnu ah rian hna ka hei ṭuan i kum hra hnu lawnglawng ah cozah sin ah phaisa ka coimi kha ka cham khawh. Tuzan hi bia ka chim i hi chim ngam ding hmanh ka si lo zeicahtiah khi CNA ralkap CDF ralkap nunnak thap i ramtang an um lio si Camp Victoria ah mei in khi vanlawng a puah hnu thil a si tikah hin a timing zong hi aa rem deuh lo tiah ka ruat asinain nanmah hika vawrong sinah ṭhut hi a har ngai ve caah cun atu lio ah hin pumpak tete zong in bia le hla um caah khan kei hi siaherhnak te he rian a ṭuan ve tawnmi ka si. Na tlamtling maw? Ka tlamtling hlah. Na chambau maw? Ka chambau. Kan tlamtlin lonak tampi um kan chambaunak um ko. Sinain Chin miphun caah hin kan siaherhnak tein rian ka ngei ko, rian ka chuahtak, inn cawk ding ka ti, ka chuahtak i kuam ka kal. Malaysia leiba tam tuk ka ngeih liopi ah rian ṭha deuh tlai kho ding hi dirhmun ka um lio ah Malaysia ka kal i Sungkai Bulu thonginn, Khachang thonginn, detention center ka kal lo nak a um lo. Cucu cu miphun caah zeimawzat tete kha thinlung he kan rak ṭuanmi a si ve ko. Cucaah tuzan zong hi bantuk bia kan chimmi zong hi khi ahohmanh kha khi ṭhihphainak maw, cun a hman lomi pi kha mi va hlennak maw, kha bantuk kha cu a si hrim lo, ka thinlung um hrim lo. Ka thei khawh tawk tu kha tuzan ah hin caan an ka pek caah kha ka chimmi ka si. Thaizing kip tu zong ah a ka sawmmi an um si ahcun ka chim rih ko le cucu kal lo nak ding caah le kalnak ding caah kha si loin thil dik thil hman kha kan miphun nih theih herh rua tiah kha, kha ka ruat caah khan tuzan hi ka chimmi si. Tuzan ah ka lawm khunnak cu Dr. Boy mi pakhat nih thong thum a thawh na ti bantuk tuzan kha Tuzan kha kut a samhmi kha dollar 3000 a si e tiah aho min dik na vun chim i ka tlai kho lo. Kha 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 kan nih Laimi ahcun cutluk khua sa kho zong cu a si lai ka zum tuk lo mu. Amah belte a thinlung kha si. Khapa kha tuzan hi kan bia na ngai si ahcun ka dua ka bia hi rak ka ngai piak zaangfahnak in na cung ka lawm. Miphun dawt timi hi kan thinlung si. Na rum lai ka zum lo, millionaire na si lai ka zum lo. Sinain miphun na dawt caah kha bantuk khan phaisa na thawhmi kha si. US acozah pi hmanh nih CNA ka dirkamh lai, CDF ka dirkamh lai a kan ti cang i UN zong nih a ti cang i atu bantuk lio ah hin thazaang chuah ṭi usih. Kan le kan si kho tawk lam cio in i zuam usih law. Pu Alexis Pu Thawng kan far le tu kha an line ṭha rawh lo i atu bantukin caan kan hmuh khawh hi ka lawm taktak ti kha chim ka duh. Si, kan i lawm tuk. Tun tuzan na kan telpi khoi lunglawmnak tampi kan nei. Update thar um ti lo ah khan cun kan caan hong kan hong tling ngai cang i kan farle zong khan an line that lo caah khan a mit mi ti lo update thar um ti lo. Cu vial cu kan caan hmannak si ko lai i tuzan ah a kan zohmi vialte nan mipi nan lung nan kan telpinak cung le nan kan bawmhnak cung ah lunglawmnak tampi kan nei. Star a kan pemi vialte nan cung kan i lawm. Phaisa thomi vialte nan cung ah kan i lawm. Thaizan zong kan i tong ṭhan hna lai. Tu lio ah kan miphun caah a lam kip in kan ṭan lio a si. Si khawh chung in ṭang ko hna usih. Kan ṭan rual ahcun teinak kan hmu ko lai ti kha kan lungthin ah i seh chih zungzal hna usih law. Cun tuzan i kan theih bantukin hika i America nih atu lio a hot ngaimi welcome cough cu zei kan ti la kan theihmi kha a dikmi si. Hika pathum nih a kan chimmi kha a dikmi lawng te an si caah hlonh ding an um lo. I thil cu ai thleng kho, kum vui ah thil ai thleng kho. Sihmanhsehlaw atu tiang i an van tuahmi chungah cun khavial kha si fak tukin zuan hnawh phu le fak tukin i lun ding le kan miphun dihlak caah a si a aumi paoh nih an auh khawh hna la ti bantuk pawl kha si loin amah le ningcang te dah kalmi si khuaitan an tuahmi le kan nih caah cun a tlawm ngaingai mi si caah hop a um lo a um lo ti tikah nikum hrawnghrang i cu hlan i Malaysia i ideal thupmi pawl ra ding bak a si cang na i a ra kho lo i sau tuk pakhat khat ruangah ai tapmi pawl caah khan cun tlawmpal te hmaisuang deuh minung caah khan cun lam a hong um deuh kho men a van an hong lut kho men ti deuh khi hong si i atu zongah a cheu cu kha kha theng lo zong an pikpak te cu a lut mi an um pah lengmang ko. Kha bantuk process kha a si ve ko lai i amah amah le a lam kha a um ve la tinak kha hong si. Cuahcun kan lungfian zuam hna usih. Cun kan lungfian lo ahcun hlethlai i zuam hna usih. Theih lomi a fiang lomi pakhat le pakhat ol tuk i i chimh le cucun a bikin Kawlram ah siseh ka dangdang ah tangka hmuhnak ding caah puaisa pawl pungsa nih Rengkun hrawnghrang i kha bantuk minung kalter paoh i tangka a lami pawl passport tuahnak ah vai ah khiti mi kuatnak ah phaisa hmuhnak i a hmangmi pawl nih an chimmi kha zum lo ding. Annih cu an tangka hmuhnak si caah minung tampi nan kal paoh ah an rum lai caah khan a hmaanmi a lo ngai ṭungmi a hmaanmi zeimawzat i lak ṭung i a hmaanmi zeimawzat chim ṭung i bia merh ziar kha a tam tuk. Cucaah cun khakha i zumh bak lo ding a si. Hika a hmunhma i a ummi si hna seh, cucaah a theimi atu ah hika putum zong nih a kan chimmi hi fiang tein ani a theimi si. UN kal ning vialte kum tam tuk khi a tawlrel cangmi a si. UNHCR kong vialte kum tam tuk an policy le rian an ṭuan tawn ning, agency an umtu ning vialte hi kum tam tuk ani cu a tawnghtham cangmi si, a thei taktakmi a si. Cu lawng hlah, hmunkip ah nihin nih cun kan nau le kan fale zong mifim tampi an chuak ramleng ah a kenkip in thil dik a chimmi tampi an um. Mah kha thil dik an chimnak tete tu kha dawi hna usih, biavai vuan kha dawi hna hlah usih ti kha a donghnak ah cah kan duh ve hna. Cu vial cu kan caan si lai i hika a ṭhumi pali kan tang, kan nih pali nih kan mipi nan dihlak mangṭha hna u law kan nih zong kan kut kan thir lai i kan kan lai kan thah cang lai. Kan i lawm.